duduak mah. Maso? Baa, alah sudah sawah awak? Ampia lai, baa ka nyudahan aia saketek di kandang. Den mancari Uda kamari, den ka pai Pek Rio. Manga jo Pek Rio lai? Pek Rio nyo mambawo aia sinhol soto patang tu, den nak pai maambiak tu, mintak tu ka nyo saketek. Alah guno aia sinhol, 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 sinhol tu dah. Bagai-bagai ya. Eh, Uda kan ndak tahu lai, tak tahu doh nak. Ha, aia sinhol tu mujarab kini nah dah. Banyak urang pai manjapuik kini nah. Untuak ubek bisa, untuak manambah rancak awak bisa. Pokok banyak fungsi aia tu kini nah. Alah, alah. Lah bara umua, picayo jo aia tu. Astagfirullah, so. Salah karajo awak nah. Mungkin lah aia taganang picayo awak ah. Ha? Tasirik namo nah. Stik-stik picayo taganang, aia picayo. Aia sawah ko taganang lah, Mak. Bisa lah itu nah. Den kali lubang bisa lah itu nah. Jan picayo tu, so. Bagai-bagai karajo tu. Bagai-bagai untuak ubek, untuak itulah. Ah, tu aia sawah tu lah minum ah, tu ubek tu nah. Eh, Uda kan ndak picayo, aianyo tu babeda, dak co aia sawah awak ko dah. Aia tu biru janiah aia tu. Dah, tak bisa tahu awak kayo dinyo dah, awak pakai aia tu. Bia awak mandai dah, pailang sial di awak, betul ah. Nyo kecek urang mah dah, aia tu banyak khasiatnyo. Bisa dipaluruih pambawo sial Uda nan di badan Uda tu ah. Angkuang segeh Uda dinyo. Kayo awak, dak malarek ciko je iduik. Ko ndak, samakin ari samakin malarek iduik. Dak ado batuka sayok dah. Tampek ma aia tu? Pek Rio aia tu, kok ka Pek Rio den pai japuik nah.